Ҫӗнӗ сортсем, паха апат-ҫимӗҫ тата йӳнӗ вӑрлӑх. Шупашкарти Николаев урамӗнчи ял хуҫалӑх пасарӗнче уҫӑлнӑ ҫӗрулми куравӗ хӑйӗн ӗҫне паян малалла тӑсрӗ. Уява халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Пӗрисем курав экспозицийӗсемпе паллашрӗҫ, иккӗмӗш ҫӑкӑр туса илекенсем вара хӑйсен продукцийӗпе паллаштарчӗҫ. Ҫӗрулми куравне «Сӗтек» агрофирма та хутшӑнчӗ. Хӑйӗн продукцийӗпе хӑнасене пиллӗкмӗш ҫул тӗлӗнтерет вӑл. Сентресем ҫинче Раҫҫейре тата ют ҫӗршывра шутласа кӑларнӑ ҫӗрулми вӑрлӑхӗсем. Вӗсем пӗр-пӗринчен тулашран та, шал енчен те уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Пӗрисем яшка, теприсем шаркку пӗҫерме, виҫҫӗмӗшсем чӑмӑрла ҫиме лайӑх. Вӑрлӑх тухӑҫ никӗсӗ пулнине пӗрлешӳре лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫулсеренех вӗсене ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ. Уйрӑмах Ирбитский, Хозяюшка, Красавчик, Алена, Лидер, Смилена, Баллада, Ассоль лартса пысӑк тухӑҫ илеҫҫӗ. Вӗсене Раҫҫейри мӗн пур регионта ӳстерме май пур. Хуҫалӑхӗн тӗп агрономӗ Надежда Серегина каланӑ тӑрӑх, ҫак сортсене упрама та лайӑх. Ҫӗрнӗ, шаннӑ тӗслӗхсем пулман. Чылайӑшне компани ӑсчахӗсем хӑйсем шутласа кӑларнӑ. Вӗсен вӑррисене куравра черет тӑрсах туянчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри вара ҫӗрулмин хӑнӑхнӑ сортнех килӗштерет. Куславкка районӗнче пурӑнакан Маргарита Сидорова акӑ хӑй пахчинче ытларах удача ятлине лартать. Ҫӗрулми шуратма аван, тути те лайӑх тет вӑл. Унӑн вӑрлӑхне тӑванӗсене те, кӳршисене те панӑ вӑл. Удача вӑл питӗ лайӑх вӑрлӑх. Вот. И она эпир ҫӗнетсе, конечно, тӑратпӑр. Тутлӑ, кӗрпеклӗ. Ҫӗрулми туса илес енӗпе 18 ҫул ӗҫлекен «Седек» агрофирма Мускав облаҫӗнче кӑна мар, Раҫҫейре те палӑрса тӑрать. Ют ҫӗршывсенче те пӗлеҫҫӗ ӑна. Ҫӗнтернӗ продукцие тӗрлӗ регионсене ӑсатаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пӗрлешӳ ытти культурӑсемпе те ӗҫлет. Продукци туса илмелли лаптӑксене ҫулсеренех ӳстерсе пыраҫҫӗ. Механизаторсем те, рабочисем те чӑн-чӑн ӑста. Агротехника ӗҫӗсене пахалӑхлӑ пурнӑҫлаҫҫӗ вӗсем. Компани тӗллевӗ тухӑҫлӑ, таса, чир-чӗрсӗр, вӑрлӑхлӑх тата апат-ҫимӗҫлӗх ҫӗрулми туса илесси. «Седек» пӗрлешӗвӗн продукцине туянакансем ҫулсерен нумайлансах пыраҫҫӗ. Ҫӗрулми пахалӑхӗ пурне те тивӗҫтерет. Кӑмӑл тӑвакансем вӑрлӑха почтӑпа та, интернет урлӑ та ҫырӑнса илме пултараҫҫӗ. Курттӑм туянакансем вара укҫа перекетлеме пултараҫҫӗ. Вӗсене компани йӳнӗрех хакпа сутать. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика.